Icang mabejo kebang. Disubané jani Sang Cangak nepukin ditu tongos di neraka, wih, nadaksara jani Sang Cangak jag mabejog, klését-klését jani pungkat ditu. Awak ngetor sambil ngelir. Pramangkin jani awaknyané Sang Cangak ngejer jani. Tur maning ngeling, ngeling sané mangkin sigsigan. Nah. Takutné sayan nyangtang. Cén krana kita ané ngranang I Sang Cangak ngilgil ngetor, sawiréh rasa takut sayan-sayan nyangetang. Ngajinang atma liu. Ulian ané jani Sang Cangak nepukin makadi atmané totonan sané liu pesan jani ditu ané kasiksa. Wah. Sakit. Kabayang-bayang. Ada ané melempagin, ada ané maborbor, béh, jeg ada masih makejang atmané ané corah-corah ditu kabayang-bayang. Pada pajerit ngras basang, ya icang. Dadi makejang atmané ané kasiksa pakuuk pajerit né mangkin kacingakin. Woi, makejang ngawinang ané madan ngres i basang I Sang Cangak nepukin. Nah. Yén nyalian buin mangucap. Rikala ditu sané mangkin I Sang Nyalian, né mangkin malih sané mangkin matbat ngraos ditu tekéning ya I Sang Cangak. Eh, Cangak. Entuk iwase. Ih, né ta iba Cangak, corah iba. To, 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 pleng, pleng, to. Matan cainé ta jelikang, matan cainé nengah. Antuane bayang. Dadi cai prajani, cai ngideman mata to. Sing bani nolih atma ané liu totonan di arep cainé ané masiksa to, to tolih gré pang tawang goban cai, nak buin cepat cai lakar kéto cara to, to ngah. Buin kasép lakar kacemplung. Sawiréh to tolih to kawah suba ngrodok to, buin kajepan dogénan jani kacelempungang ditu pang nawang cai. Buat dadi dasar kawah. Sabatekin atma ané corah-corah ditu lakar tongos cai pang nawang ditu di dasar kawah, ditu lakar ia malablab. Tekéning cai buat corahé di lemang. Kéto masih nyan buka paukudan cainé, sawiréh cai liu ngelah corah cainé di lemah to. Jani masih cai temokang ditu lakar tongos cainé di dasar kawahé. Lemah nyedayang élang. Yén cai di lemah lén ngajak dini di neraka, yan di lemah cai élah cai ban makelid, yan dini sing sida cai ban makelid. Dané nyidayang nyampingin. Yén cai di lemah liu cai ngelah dosa, ditu nu nyidang cai nyampingin to, yén suba cai ngelah pipis, bisa ci nombok uling pelih dadi beneh, yan dini sing cai lakar sida nyén buat ngelak buat karman cainé ané corah. Wiréh dua menyaruang. Apa buin cai lantas dueg cai ngromok ngomong, ngelah cai pangacara lantas ditu di lemah. Nu nyidang cai ngengkebang corah cainé, yan dini sing dadi kéto. Atiné anggon pikukuh. Apa buin cai liu ngelah timpal cai pejabat né di lemah to. Timpal cainé onya pang gedé lantas nyidang lantas cai to nindihin cai di lemah. Pang cai dadi beneh, solah pelih pang dadi beneh, yan dini ndén malu. Ené salah Dadi asah. Apa buin parisolah ané pelih gedé nyan cai demen melog-melog, demen marikosa nyan ditu di lemah to. Bisa makejang samplah pelih cainé ulian cai sida ben cai mayah ané madan pangacara. Yén dini nén malu, dini sing ada tombok-tombokan dini di neraka. Aduh. Kalis wiréh sengkuk ané raosang. Makejang jag makejang lancar yén ditu omongang di lemah to. Apa ané kéweh to mula dadi raosan di lemah to. Ulian suba ngelah pipis, ulian ngelah penombok. Yan dini sing bungan, jani cai lakar dini kacelempungan di kawah Candra Gomuka, kita jani cai sanjangan.